Ытык Күөлгэ аһаҕас халлаан анныгар турар Таатта литературнай ойуулуур-дьүһүннүүр музей бу өрөбүллэргэ муус оҥоһуктарга республика таһымнаах куонкурус тэрийэн ыытта. Бу туһунан Парасковья Татаринова сырдатыаҕа. Таатта литература уонна ойуулуур-дьүһүннүүр искусство түмэлэ былырыын улуус иһинэн куонкурсу тэрийэн ыыппыт эбит буоллаҕына, быйыл атын улуус талба талааннаах маастардара кыттыыны ыллылар. Республикаҕа биллэриллибит Ийэ сылынан кыттааччылар икки күн устата Таатта үрэх ыраас мууһунан ийэ сырдык уобараһын чочуйан оҥордулар. Онтон сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу маннык күрэҕи тэрийэн биһиэхэ Таатта улууһугар муус оҥоһуктарына дьарыктаныы уонна бу муус искусствотын сайыннарыы диэн. Үөһээ Бүлүү улууһуттан кыттар Леонид Афанасьев мууһунан дьарыгырбыта син балачча буолбут, үлэтинэн үһүс миэстэни ылары ситистэ. Оттон кини олоҕун аргыһа Олеся Николаевна бастакытын муус оҥоһукка холоммут. Таатта ытык сириттэн саҕаламмыт айар үлэтэ инникитин таһаарыылаах буоллун диэн туран, Герой ийэ Евдокия Мархоева оҕолоро анал бириистэрин туттардылар. Бастакы кыттыыга үчүгэй үлэни оҥордо. Бэйэм санаабар оннук. Киһи бэйэтэ бастаан оҥорбут хаһан баар күндү буолар. Попробовала, понравилось. Там посмотрим. Тааттатааҕы эдэр натуралистар станцияларын педагога Василий Назаров кэнники сылларга ыытыллыбыт муус оҥоһуктар конкурстарыгар үксүлэригэр кэриэтэ кыттан маастарыстыбата чочуллан иһэрэ көстөр. Бу куонкуруска иккис миэстэни ылары ситистэ. Оттон кыайыылаах үрдүк аатын Мэҥэ Хаҥалас талба талааннааҕа Россияҕа итиэннэ тас дойдуларга тиийэ ситиһиилээхтик кыттар Дьулустаан Марков сүктэ. Ураты конкурс буолла дии саныыбын. Материал улахан. Ол иһин күллэр тахсаллар. Бу улахан блоктар ылбыттара олох биһиэхэ үчүгэй. Килийдиир бириэмэни ыыппаппыт. Уонна оттон туох да хайдыыта-айдыыта суох сиигэ суох үлэлэр тахсаллар бу. Бу сырдыгынан, сылааһынан эрэ сыдьаайар ийэ уобарастарын мантан саас музей көрөөччүлэрэ итиэннэ Хадаайы муус пааркатыгар сынньанааччылар сэргии, сэҥээрэ көрүөхтэрэ турдаҕа. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.